Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren terinkano, xay keni terinkene bakka BK Network 101, o na xibarun kiɲandi xay lenki, Novembre xason pillonŋa, sine 2021. Xibarun di xawarna mugu nanti kebe ga tu a ga ni Ousseynou Dabo, a da presidential candidate nu su challenge a fereng, nanti suni assets num bagandi, na koy jamana biranbe ke ŋa ni nabure be ga tu ke ɲa gi kumma xaŋa. Xawarna mugu xibarun di xadi nanti da muru presidential candidate nun cumaxa fere nanti suna lato bakka digan xanburun konŋen ŋa kebe ga ɲana xonnaxun ŋa soro menaxa. Xawarna mugu xibarun di xadi nanti Bilal Boarding School, i da koyde nanti yonkinu benu ga bono imbe ke kumiyen ŋa no ŋa ni lenki kota ŋa a da soro 10 bagade. Xawarna mugu xibarun di xadi nanti Deputy IGP, a xanda ke bangandi jamanda ŋa ni nanti president ŋa na yamari xanne be kini, ken ni fuwa ke be ga tu luwa ɲagani de. Xawarna mugu xibarun di xadi nanti NPP, i kunŋa yanda hinu lagani xurandi, na koy nanti baronŋa magadi takkello ke president ŋote be ga ɲana jamane ke di a qualified nte ɲani de. Xawarna mugu xibarun di xadi nanti debi gumun ŋa kundo sehunun ŋa de da bangandi nanti ma kun xa ga ɲa soroya i ga salarin kitta xaso su ga na karana wutu sinariyey. Kudo xibaru tana lenki xana kuɲa muku nangiri BK Network 101, xado xaxi ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager, a ga xadangani Espagne taxendi. Xa ma da noxodi o warni na ɲeccundo jurambugu midi xadanga. Xibarun di o ga joppana kara be ta, ke ɲani kebe ga tu a ga ni Ousseynou Dabo, a ke ŋa ni United Democratic Party kananke ŋa. A yanda muru soron cumaxa kubenu ga tu ya ga ni presidential candidate nu ŋa nanti ni assets nu laga i ni bangandi a sunan lo xonxuranŋa. Biranbe jamancu ga walla i ga tunu naburen jate be ga tu ke ɲa gi kumma xaŋa de. Ke ɲa biranbe a ke Ousseynou Dabo a ga da nomination ke be ga tu a ga da ke ɲa dabari daru biranbe a xa ga di xibarun curagani tawendi biran kamma. Ken palle a na ga da ku xibaru ragani koy xibaru wuttano ndangani biranbe kun ga da tirindindu ɲonto katta ke ya ken bira kamma. Xibaru nda koy nanti UDP de biranbe ga da kerrali dabari, sere gabe bakka i xananun ŋa i da gemundi ken palle i ga da ga dingira kebe ke ŋa ni Independence Stadium, i ga da gen xore dabari no ŋa ni wuro ke kutte mumaŋa. Xibaru nda koy nanti kebe ga tu a ga ni Gambia for All, Gambia for All de kun xa da xurandi IEC ya nanti i kananke kebe ga tu a ga ni Bakary Dabo a de nanti biranbe a ga ɲa mulla nan cigi president ŋa a xa bosi bakka sasa a na UDP a halle xo xibaru nga da koy moxo be. I da koy de nanti APP leader ke kebe ga tu a ga ni Docteur Ibrahima Bay Birane, ke ɲa sere kebe xa ga tu a xa ga di president kebe a ga ɲa murunu. A xa ga bugu ken konti noxondi nanti sasa inta sikkina ɲa president candidate ŋa jamane ke noxo ŋa. Xibaru nda koy nanti ken di moxo su kebe, parti kebe xa ga tu ke ɲa ga ni, parti kebe ga tu a ga ni GMC ya de kun xa ɲa parti ya kebe ga tu, xibaru nda koy nanti a ken APP parti, a ken ɲa sere kebe ga tu, a ɲa a ga da coalition ɲa sign, a do parti me naxa ken be ga tu a ga ni Citizen Alliance a do GMC. Harsa xibar bana ne ke noxondi da koy nanti pepanu kubenu ga tu Mai Ahmad Fati, a xa ga da kun tawendi birake kamma no ŋa ni, biranbe a ken xa ga da nomination n kayitinu ŋa na kuncu tawendi, birake kamma no ŋa ni de. Mayda ke koy nanti keni fay kebe ga tu, a ga da koy nanti tonŋu tonŋu jamane ke soro ŋa i pare nan gaja xo kebe be ga ɲa sine 2016 noxo ŋa. Na war nanti soro ŋa i ga da freedom kebe kita du kite kebe ga soro maxa ken ga katunu ɲana fo ya ga tokkino ŋa ni. A ti ken da ken koy nanti Gambianko ŋa i da i menu sigena ken pira ga na garantindi de. Mayda ke koy nanti na hanta jaman gaboye ŋa, bari kenan xawa ɲana election kebe ga tu i ga soron fahamundini, a na ɲi biranbe keta o nta xo i menu soron ŋutunu daga kun jara jamanu tananu di, bari a ɲana ke nanti jamane ke yimme soron ŋa, i ya na jamanun coro njarna xo xibaru nga da koy moxo be. Xibarun di harsa o ga telle xa da kara kebe yi, ke ɲa ni biranbe yi, presidential candidates nu ŋa i ga da muri maxa nanti suna ɲa soroya, benu ga tu i ga digan cirun konno i gemmun noxo ŋa, kudo xeri nga katunu sabatini moxo be jamana ke noxondi. Ke ɲa biranbe ka ho kebe ga tini dangani be kaɲan kafo, i kunŋa i ga da gemme dabari xarallemmun do soro tananu me na gelli, pati kananko ŋa do ho tananu, biranbe ga kaccana hinun kamma, ken ga katunu xerin cabatini sabatindini moxo be jamane ke noxondi sakati ke honnan xayun karanŋa. I da koyi nanti i kundo ke ni a tana wari nanti i ga sembendinden dabarini xibaru ŋa moxo be kudo xeeri ŋa katunu sabatini jamane ke di moxo be. Ke ŋa ni be kaɲan kaho ke xibaru ŋa. I diga mana ke be ga tu a ya ga ni Famara Jawne. A da koyi nanti political kanankon cu an xawa ke ɲani hammi ŋa na wari nanti tusuru i na digamu ko kubenu ga tu. Ke ɲa ga xeerin sabatindini bar digame su ga katunu hatanpance ɲaritini jamane ke noxo ŋa a sun xawa latono bakka ke ŋa. Biranbe a ga ɲi digamunu harsa da koyi de nanti TRRC ke xa karanŋa jaman gume su ga na ɲi, sere su ga tu an ga mula na ɲa jaman gume ŋa jamane ke noxo ŋa an ta xawa mungunu ke ŋa. Na wari nanti TRRC ke ga recommendation nu kubenu dabarini. Ken na ɲa foya ke be ga tu a ga ɲana ti moxo ŋa ga timmene de. Bawoni ken banen katta ɲana foy ke be ga tu a ga xeeri ŋa ga ken sabatindini jamane ke de. A ti kunda famu biranbe digamu ŋa konini karancuya saka media ke kamma i ga ɲini soron attaque ni karancuya. A ti ken ta xawa jamane ke noxo ŋa. Ke be gan xawata ken ni ke na wari nanti soron gan xawa digamunu hubenu kamma ken ɲani jamane mantoranga hinu benu de o ga katunu kumba kat moxo be. Dinanta o ga ɲini me attaque ni bane bane a ti ken ta xeerin sabatindini dingira su ya a ken Famara Jawne ga da xibarun bangandi. Ken ga na dangi maremu harsa o ga telle xada dingira be ke ɲani biranbe xarala ke be ga tu a ga ni Bilal Boarding School wala ga be ga tu Masjid Bilal. Biranbe xaralenmu benu ga tu i ga da koyi nanti mbengaro xarala ke noxo ŋa a ga fonu buyi ma ke ŋa ɲana sababu ŋa soro kabiyon ke ŋa ɲi i ga toxo ke noxondi. Xibaru nda koyi nanti lenki kota ŋa a timme tammu ŋa de sere tammundin xa yonkin bono. Biranbe ke ŋa ɲi jarande ŋa jamane ke be ga tu a ga Senegal jamane ŋa. Biranbe i do ke, xibaru wotanon do, xarala ke kama ŋa ɲi digamunu ke ŋa ni Alhaji Isa Muhammad Jawara. A da ke bangandi nanti ku ŋa de da kininde ɲa xarala ke, lemunu kubenu ga bono ke hi noxo ŋa i sarano ŋa, xalisi njate ŋa ke ŋa telle 100 000 Gambia dalasi sarana Sudan ŋa ni. A ti bari ke hini fo ke be ga tu a ga di ke Mama Siri lenki kota ŋa na toxo ti wuro do kiye i ɲini wunu bane lemunu ku ga ke alhala be noxondi. A da koyi nanti xarala ke siginden sababun ni ke ta na lemunun xaranŋundi dina ŋa i na fahamu siri ga ɲana silami surunga moxo be jamane ke noxondi. Biranbe sarano ŋa di renmu ŋutu ni kiniya a ti bari ke ta Alla ga na kiti fofoy sere ranta bakka ken an kamallanta fofo bagandini ken noxondi. Ken ga na dangi maremu harsa o ga telle karabe ke ɲa biranbe ke be ga tu a ga ni IGP, Deputy IGP, ke ŋa ni Inspector General of Police, a batta maxe ŋa, a xa be ga tu a ga ni Mamadou Sow, a da ke xurandi jama ŋa biranbe a ga da koyi nanti président ŋa a ga na digan xanne be ko wala a ga da yamari ban xanne be kini ke ɲa sahante ɲa i ba ma koni xanne. A ti ken ni luwa ɲa yi, soron nan xawa ken fahamuno a. A ti kun police nu gollen pe ke nanti na luwa laga i na hasari, bari ken ni kiten xalle ɲa yi. Président ga na yamari xanne be kini nanti ken na ɲa, ken nan xawa ɲana fo ay a na ɲa. Biranbe a ga da ke xibare bangandi a da hari misalen koy, biranbe président ga da ko fillondi, biranbe jamane ke noxondi, ke be ga to a ga ni COVID-19 ke ga di haqqati ke be ya na koy nanti jamane ke kofi ɲan xawa rono no ŋa ni soron bogu taymundi ro taymun ŋa, jamane ke noxondi. A ti kunni misalu ɲa yi, nanti président digan xanne, a do sere tana digan xanne nta bana, ken da ga na koni jaman su nan xawa fahamuno a nanti ken nan xawa terneya. Yala ken gemuti soro kuy ba, ma ken ma gemuti soro kuy ba, i kun police nu tano ŋa na ken pasari, bari kun na no ŋa ta na war nanti président ga da ke be ko ken nan sabati jamane ke noxondi. A yille xa da bangandi nanti gella ga na ɲi président ga da ke be ko i kun na ken ɲa dabarini jama ke su na ken fahamu. A da koy nanti sere tana digan xanne heti ga ke be ragana nanti xo executive nu ŋa gelli président palen coro ŋa ken pe. Bari digame ke gilla ke ɲa yi, ken bire kun police nu xa na ɲa soro ya i ga ken pi ragana i ga terendini jamane ke noxondi. Ken ga na dangi maremu harsa xibarundi o ga telle xa da karabe ke ɲa ni kaho ke be ga tu a ya ga ni NPP. NPP de i kun xa da ke digame ragana ko biranbe kaho ke be ga tu i ga tini dangani Right to Know wala R2K. Kun ga da bangandi nanti xo President Adama Barrow a ra nta i sikki nomination ke noxon ŋa bawoni, ke be ga tu a ga ni NPP kaho ŋa i ma sharti nun timmandi. Ku benu ga xo nanti na Congress ncigindi xasu sino filli su noxondi, ay ti i da koy nanti NPP ma ke ɲa. Bari kebe ga to a ga ni Sidi Ndiaye, a ga ni kaho ke diga mananga, ke ŋa ni NPP diga mananga, a xa sahandi biranbe a ga da bangandi nanti kuni soro ay kubenu ga tu i ga kahonu benu yimme noxondi kunna woxo susun kahonu ɲa na ha suntiya, i ga da du xiri nanti kunni politician nu ɲa na ɲi tuwaxu yimmen ti maxa fi ke noxondi. A da koy nanti soro nan dagi hajunga. President Adama Barrow a qualified nte ɲani moxo su kamma na war nanti nan sigi na ɲa president ŋa jamana ke noxondi, sikka sunta ke noxondi. A da koy nanti kuni soro ay kubenu ga tu i ga fail politikin karanga, i kun xa daga du sigindi kara, i na du ɲa ko i kun ŋa ni tuwano ay fin kamma kembe ga tu tuwaxu ganti maxa ken noxondi. A kembe ga tu a ga ni Sidi Ndiaye a yanda ku bangandi. Ke ŋa na dangi mare mu harsa o ga telle xa da kara be ke ɲa ni biranbe xibaru ŋa i ga da koyoy de nanti ministre kebe marante ŋa na bure ŋa jamane noxo ŋa de a da bangandi nanti kubenu ga tu ya ga ni debi gumu ŋa a do sehunu ŋa, kun xa wa ɲana soro ya i ga na buren kitta jamane ke noxo ŋa, ke ŋa ni tuga do ya xaso su jamane ke noxo ŋa na wutu sine 2022 noxondi. Ke ɲa biranbe ga da koy nanti President Adama Barrow a di manca kunda ŋa i ga da fahamu debi gumu ŋa na ha be jamane ke noxo ŋa gelli ladanun terende ŋa na war nanti mera gemu benu ga sikki jamane ke noxo ŋa i xa gollen po xote ŋa ken kamma. Ken dangani i da war nanti kundo sehunu kusu ka humante ŋa i na tuga do kita ke ŋa ɲana tuga do siginte i dangani se xaso suya na wutu sine 2022 noxondi. Ke ŋa na dangi mare mu xibarundi harsa kebe ga tu a ya ga ni PPP kaho ŋa de, i kun xa de i da koy nanti i kun benu ga tu ya ga ni PPP ya nanti i nta baro ŋa i nta haraxunu sere suya, i wa sikka halle lenki na sembendi na war nanti a nan gaɲe fo xote, gaje xote dabari election ŋa ke ŋa ri ni ɲa jamane ke noxondi, December xaso naxato ŋa sine 2021 noxondi. Xibaru nda koy nanti PPP de, i kun ŋa, i da koy nanti President Adama Barrow a da daroyen po xoten dabari i kun kaho ke danga, kendi kun ta walla nanti kun ŋa ken jambana. Biranbe ga da hari misalen kini biranbe a ga da conference xore ke dingira lagana toxora President Jawara i ke ŋa ni Gambia President hana ke ya. A xa ken xa ɲa sere kebe ga tu PPP parti ŋa de, ken ŋa a ken ɲa ga da ken sigindi. Ken di ti kun ŋa i wa sikki President Adama Barrow halle, i wa xirindini xana nuncu fereng nanti suni ku ko cungutu, i na hitta President Adama Barrow dangani. Ke ŋa na dangi mare mu harsa xibarundi, o ga telle xa da kara be ke ɲa ni Gambia, i da koyre nanti xaranŋe kebe i ga ti na dangani science, i da koy nanti xaran moxonu ŋa kubenu ga science xaranŋundini jamane ke noxo ŋa fuwani kebe ga tu a ga kontono de. Bawoni i da koy nanti kubenu ga telle university ke nan xara, i ho gabe telle hotana nuwa xara na ɲi nta telle science ke xarano ŋa ni. Science ke do mathematics ke i da koy nanti kuni subject no kubenu ga tu jamane ke ga ma here ɲa nan giri nan sigida batte ŋa, na war nanti honnan xa yumpo gabe ŋa i na ku subject nu sugandi na kun xarani fahamu kude ga katuna xaranŋundini moxo be jamane ke noxo ŋa, a wa ɲana kontoye ŋa ma sababu ŋa ɲana i ga telle do xaran moxonu ŋa jamanu tananu di de. Ken dangani Ministry of Basic and Education i kun ŋa i da xibarun bangandi ke alhala kamma na koy nanti xaran kom xaranŋe ke be ga tu i ga tini ke ɲa dangani science xaranŋe ŋa de a wa ɲana foyi a xaran moxonu ŋa kontono jamane ke noxondi. Ke ŋa na dangi mare mu harsa o ga telle xa da kara kebe yi, ke ɲa ni biranbe kaho kebe ga tini dangani Westminster's Foundation, ke Westminster's Foundation, i kun xa ni soro ay kubenu ga tu, i ga di jamane ke noxo ŋa kudo December xaso ke noxo naxato ŋa, sine 2021 ŋa i ga korosinden dabarini wote kebe ga n xawa ɲana jamane ke noxo ŋa a ga telle alhala be di. I kun xa gollen ni ke na war nanti jaman su ni takkello woten noxondi, na war nanti wote ke na ɲa telenŋoyen noxondi, a nan gemuti moxo ŋa. Ken dangani kun xa wa korosinden po xoten dabarini Gambia noxondi wote ke kamma. Bari ga da kebe ko ken ni kayta nanti kubenu ga tu ku ɲa ga ni honnan xa yunŋa, a do lo jurunto ku yogonu, a na ɲi kuncu gi takkello no xibare ke di moxo be xa ga telle wote, bawoni haqqe ɲa ni jamane lemmen su kamma na war nanti a su na i ko cempitta sere be ga liŋi a ɲonkin dangani. Ken dangani i kun xa wa da, i da war nanti ke xibaru ku noxondi harsa, kebe ga a ga ni woten pakati ŋa, i wala hini na xibaru ku daga ni bangandi social media ke kamma siri, bawoni kun xa wa batte toxo xibare ke ya. Bari ken cu halle, biranbe wote ke ga na ɲeme December, sinariye noxo ŋa, i kun xa wa i final report num bagandini xibare su ga dangi election ke noxo ŋa ko hinu ŋa da bangandi moxo be. Maremu kuwani xibaru ŋa, o ga da hubenu kita xa dangani nan giri BK Network 101, xa do xaxi ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager, ga xa dangani Espagne taxendi. Wa terinkandanon cu nuwarni, o watini xa su dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.